Here a video of Rima swimming 101. Yay! Hello, Rima! Rima! No! Rima! Yay! Swimming ko! 101. Swimming 101 by Rima. Come on, baby! Go! Come na dito! Come na dito! Go, Papa! Go to Papa! Come on! Very good. Very good. Dito na, dito na. Bigyan mo naman sa akin. Pwede na yan sa bet on your baby. Ay! Go. Sa akin, alis na! Uy! Go to Lola. Go to Lola. Go to Lola. Uy! Ayaw kay Lola. Ayaw. Ayaw kay Lola. Ayaw kay Lola. Pangit Lola. Ayaw. Go to Lola. Go to Lola. Come. Alis kayo. Ayaw niya talaga sa'yo, ma. Inis na. Bye-bye. Rima! Rima! Ayun. Punta tayo sa pangpang, kuya. Oh, yung sa buhangin. Dirty Rima. Dirty Rima. Dirty Rima. Oh, wash mo muna, wash. Was. Yeah, alis ka na. Okay na, tapos na to. Tama lang. Kuya, ano mo na doon? Mapipin mo kung may buhangin eh. Dito, bigyan mo. Come! Ayan ang turtle. Love. Ayaw sa akin. Wet Rima. Ayun ang buhangin. Love. May buhangin pa eh. Hi, Mommy! Mommy, wawa naman! Bye-bye! Bye-bye! Oh, go! Swim! Swim! Sana yung ano.